แฟรงค์ เคอร์ติสเป็นหนึ่งในบุคคลที่สำคัญในวงการมอเตอร์สปอร์ตของอเมริกันในช่วงทศวรรษ 1950 เขาก็เหมือนชายทั่วไปที่ชื่นชอบในความเร็วและรักการขับรถแข่งในสนามจนเมื่อเขาเริ่มมีความฝันที่จะสร้างรถสปอร์ตของคนอเมริกันที่จะผสมเอาพลังและความทนทานแบบอเมริกันเข้ากับความคล่องตัวและเสน่ห์แบบยุโรปจนในที่สุดความฝันของเขาก็เป็นจริงในปี 1949 กับการเปิดตัวรถ Kurtis Sport Car รถสปอร์ตที่กลายเป็นตำนานในเวลาต่อมาหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 แฟรงค์ เคอร์ติสเริ่มมีชื่อเสียงจากการสร้างรถแข่งที่ชนะในสนามอินเดียนาโพลิส 500 เขามองเห็นโอกาสในตลาดรถสปอร์ตที่คนทั่วไปสามารถขับได้ซึ่งในเวลานั้นสหรัฐยังไม่มีรถแบบนี้อย่างจริงจังเนื่องจากส่วนใหญ่เป็นรถที่มีอยู่ในสนามแข่งอย่างเดียวเขาจึงนำความรู้ที่ได้จากสนามแข่งมาสร้างรถเองที่ไม่แต่เพียงสวยเท่านั้นแต่ยังต้องเร็วและขับได้ง่ายอีกด้วยKurtis Sport Car จึงถูกสร้างขึ้นโดยใช้โครงสร้างพื้นฐานและชิ้นส่วนต่างๆมาจาก Ford ปี 1949 ตัวถังรถเป็นแบบเปิดประทุน 2 ที่นั่งภายใต้ฝากระโปรงส่วนใหญ่ใช้เครื่องยนต์ Ford V8 ตั้งแต่ 82 ถึง 160 แรงม้าซึ่งให้ความเร็วสูงสุดได้เกิน 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยที่หนึ่งในรถรุ่นแรกที่สร้างออกมาได้ไปขึ้นปกนิตยสารมอเตอร์เทรนด์ในปี 1949 นับเป็นความภูมิใจที่สำคัญว่ารถสัญชาติอเมริกันก็สามารถสร้างภาพลักษณ์แบบสปอร์ตและหรูหราได้ไม่แพ้ยุโรปในเวลานั้นแม้จะรถคันนี้เป็นที่สนอกสนใจจากบรรดาผู้ที่ชื่นชอบรถสปอร์ตอเมริกันแต่มันก็ไม่ได้ถูกผลิตเยอะเพราะมีต้นทุนที่สูงและทำกำไรจากการขายได้น้อยจึงถูกสร้างขึ้นเพียง 36 คันเท่านั้นและต่อมาแฟรงค์ เคอร์ติสได้ขายสิทธิ์การผลิตให้กับนักธุรกิจเอิร์ล มันส์ในปี 1950 มันส์ได้นำไปดัดแปลงให้เป็นรถ 4 ที่นั่งและเปลี่ยนชื่อเป็นมันส์เจ็ตซึ่งผลิตออกมาราว 198 คัน Frank Kurtis was one of the most influential figures in American motorsport during the 1950s. He began as an ordinary man with a passion for speed and a love for racing, but soon developed a dream to build an American sports car that combined the power and durability of American engineering with the agility and charm of European design. This dream became a reality in 1949 with the debut of the Kurtis Sport Car, a vehicle that would go on to become a legend. After World War, the second Frank Kurtis rose to fame for building race cars that triumphed at the Indianapolis 500. He saw a gap in the market for sports cars that everyday drivers could enjoy, as most high-performance cars in the United States at the time existed only on racetracks. Drawing on his racing expertise, he set out to create a car that was not only beautiful, but also fast, reliable, and easy to drive. The Kurtis Sport Car was built using the chassis and components of a 1949 Ford, but featured an entirely new aluminum body with clean, flowing lines that gave it a distinctively American sports car identity. It was an open-top two-seater, most often powered by Ford V8 engines, producing between 82 and 160 horsepower, enough to push the car beyond 170 km, about 105 mph. One of the very first models even graced the cover of Motor Trend magazine in 1949, a proud moment that proved American cars could be as sporty and luxurious as their European counterparts. Despite its appeal to sports car enthusiasts, the Kurtis Sport Car was produced in very limited numbers due to its high production costs and low profit margins. Only 36 units were ever built. In 1950, Frank Kurtis sold the production rights to businessman Earl Muntz, who modified the design into a four-seater and rebranded it as the Muntz Jet. Around 198 units of the Muntz Jet were produced before the model was discontinued.